Mae'r dyn yma ar y moesi yn mynd i fod yn brysur iawn mewn rhyw hanner awr yn chwarae efo'r eira. Tiwch man? Ynddo. Dwi yn. Tro cyntaf i ni headline o Gorffan o Selar yn amlwg. Da ni'n mynd i chwarae ers chydig o flynyddoedd o'n, so mae'n change bach neis cael dod nôl i Gorffan o Selar i gwneud set bach. Ynddo, edrych ymlaen. Pryd wyt ti'n meddwl dweitha? Ti'n gofio? Y tro cyntaf iddo fod yn Aberystwyth, felly... 5 Dwi eisiau dweud 4, felly... Ond yn amlwg dwi wedi bod ar y blynyddoedd eitha, ond mae'n mynd yn erth i'n erth, felly... So, eich chi wedi bod yn headline o eitha tipyn yn ddiweddar? Pa gigs mawr sydd wedi bod? So, yn ddiweddar, nath ni headline o'r Steddfod Rhyngol. Nice. Da ni wedi gwneud taith efo'r Selar ar Urdd a falle rownd ysgolion. Ond dwi'n meddwl na hon ydy'r pinnig, hon ydy'r headline, hon ydy'r uchafbwynt ar hyn o bryd. Os na unrhyw uchafbwyntiau mawr wedi bod dros y flwyddyn diwetha? Falle efo sioe byw neu rhyddhau stwff? Wel, yn amlwg, rhyddhau'r album, ym mis Gorffennaf, definite highlights o flwyddyn. Wedyn, nath ni gigio'r album yna bob man. Festival No. 6, Gwyl Nôl Ymlaen, o un pen o'r wlad i'r llall, ond na, swn i'n dweud, rhyddhau'r album o'r diwedd oedd yr safbwynt. Yr album wedi cael ei nominaiddio am record hir? Yndi, wedi cael ei nominaiddio ar gyfer record hir. Dwi'n yn siŵr sy'n sawn ni, da ni'n erbyn Ows, felly... Ows Gwynedd, just, you know... Difetha'r sîn i ni. Fi'n clywed bod yn cael toriad bach o ysgrifennu am y misoedd nesaf. Da ni wedi teimio'r album yn wrong felly da? Ie, wel, dylech chi wedi aros blwyddyn bach. So tips unrhyw fandi eraill, peidiwch rhyddhau album pan mae Ows yn rhyddhau? Ie, so falle 2018 yw'r flwyddyn, achos bydd eisiau o fod yn rhyddhau yn 2019. Ie, fydd yn union. So, nawr. Dweud mi bach mwy am recordio'r album, lle wnaethoch chi'n neud beth mae fe'n swnio fel i bobl sydd ddim wedi clywed hi? Nath ni recordio'r album bach yn bob man, i ddweud gwir. Nath ni efo Hogi a Candelas yn Pseudodrome, efo cynhyrchydd Steffan Pringle, sydd hefyd yn recordio adwaith. Estrons. Estrons, mae chwarae efo Estrons, Houdini Dax, llwyth o fandiau yma, so oedd hi'n gres cael gweithio o sef, yn eitha hogyn iawn, ac oedd o'n dall yn union beth o'n isio. A wedyn, toddi di'r enw'r album. Dwi'n gwybod, sut o'n i'n disgrifio i? Eitha popi, bach yn amrwd. Ond, just pop. Sio chi'n mynd ati i sgrennu wedyn, pwy sy'n neud beth? So, dwi'n neud rhan fwy ar y sgwennu, ond da ni'n rhannu'r baich rhwng pawb, so felly. Yn amlwg, da ni'n dod at ei gilydd i jamio'n eitha aml, a wedyn os ar rhyw syniad neu rhyw riff yn cael ei gyfansoddi, da ni'n recordio hwnna'n sydyn a wedyn yn gweithio'n ffordd rownd yna. Nice. So, sbonio bach mwy pwy sydd ati yn y band? Mae Gwyneb y Cyfarwydd? Oes, Gwyneb y Cyfarwydd iawn erbyn hyn. Mae Eve, sy'n hefyd yn chwarae efo Ows a Tsunami, a wedyn mae gennym ni Tristan ar y bass. A Git ar y drums, sy'n hefyd yn chwarae efo Ocean Hwals. Ac, efo Ocean Walls ac yn ni. So, beth allan ni ddisgwyl o'r set byw hyn? Headline set yr eira? Wel, da ni wedi bod, da ni ers dipyn yn trio meddwl be i wneud. So, Confetti Cannons oedd yr syniad greiddiol. Gret. Gret, ond dwi'n byd greiddiol na, rili na. So, da ni'n cael rhyw oliadau bach yn mental yn digwydd. Felly mae Gweineiddio'r chwarae teg wedi sortio fatha rhyw fframiau i ni. Gret. A wedyn, da ni efo LED lights o bob math o bethau, ond na'n dig o'r modd yr ydd yn amlwg. Gawch chi weld yr footage i gyd. Chi'n teimlo bach mwy o pressure fel bethau chwarae headline o'na? O, be dwi'n sylwi fwyaf ydy bod y noson yn dragio, achos ti'n cael yfa gormod. A dwi'n cael angen y sefn llais, so wedyn dwi'n cofio sbio am rhyw 2 awr yn ôl. Da ni'n chwarae am 2 awr. Be chi wedi bod yn neud am y 2 awr dweitha? Yfad. Joio'r bandiau. Ond ti'n edrych hynny, ie. Ond na, gwylio'r bandiau, felly, nath ni wylio Llaregib. Nath ni wylio chydig bach o gwylym, adwaith. So, noson bach iawn, edrych gwir. So ti hoff band Cymraeg ar hyn o bryd, sgwennu'n Cymraeg? Cwestiwn da. Cwestiwn pa maen nhw gyd lan loft, ti'n meddwl? Wel, Los Blancos ydy'n hoff band ar hyn o bryd. Mae Gwyn yn byw fo fi yn Gaerdydd, a dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud stwff briliant. Rhyddhau sengl bach da, ac yn rhyddhau mwy o ganeuon yn fian, so nhw ar hyn o bryd, ydy'n hoff band. Cool.
So beth allwn ni ddisgwyl gan yr eira dros y flwyddyn nesaf? Cwestiwn da. Chydig mwy o gigs, gobeithio ambell i sengl. Neis. Just cadw diddordeb. Yn amlwg, da ni'n isio pobl just fynd y bod yn ni a just da ni isio rhywbeth bach fwy ffres o'r album. So, ambell i gan newydd alla, ag ambell i gig dros yr haf, mae'n siŵr. Chi'n meddwl ewch chi ar ryw drywydd cerddorol newydd? O bosib, gawn ni weld. Drum and bass? Alla wir. Cool. Wel, diolch yn fawr am siarad â fi. Yes, diolch yn fawr iawn. Pob look efo'r gig, smash it, fe. Ie, na we. Diolch. Diolch.